Si bo tin pensá di sali na estado i bo ke haña un yu bon di salú, den e video aki mi ta bai duna tepsnan ku bo tin ku tene kuenta kuné for di dos aña promé ku bo sali na estado pa asina ei bo embaraso kanda mas trankil i bo haña un yu mas salú. Si bo ta interesá den esei, wak e video aki. Bon bini na mi kanal! Awe nos ta bai papia di un topiko hopi importante pa damanan ku ta planeando pa haña yu. Banda di e preparashonnan familiar i finansiero ku bo mester hasi promé ku bo haña yu, tin preparashonnan físiko tambe i tambe nutrishonal ku mester wòrdu hasi. I segun Dòkter George Pamplona den su buki Healthy and Strong, e preparashonnan aki ta kuminsá te asta dos aña promé ku bo sali na estado mes. E preparashonnan aki ta nesesario pa si bo ke pa e proseso di embaraso bai mas mihó posibel i bo haña un yu mas salú. Den e video aki mi ta bai splika e pasonan esensial ku tur dama mester tuma pa prepará su kurpa pa un embaraso. Si bo ta pensando pa haña un yu òf bo ta aktivamente purbando pa sali na estado, e guia aki lo yuda bo pa tuma desishonnan informá pa sostené bo kurpa i e salú di bo futuro yu. Asina ta, ban kana ku mi den e tijdlijn di dos aña promé ku bo sali na estado. Bintikuater luna promé ku bo sali na estado, bo mester alkansá un peso adekuá segun bo haltura. Esaki nos ta yama BMI òf Body Mass Index. BMI ta duna bo un indikashon si bo tin peso normal òf si bo tin sobrepeso òf si bo peso ta muchu abou. Un BMI entre diesnuebe pa bintisinku ta ideal. Un BMI bou di diesocho punto sinku por kousa iregularidat den bo siklo di menstruashon, Cual por brua e proceso di ovulatie? Damanan cu un BMI mucho haltu, pues di bintisinco of mas, tin chens cu nan nivelnan di estrogen ta haltu, cual tambe por interferi cu e ovulatie. Hende muhe cu un BMI cu no ta na un bon nivel tambe tin mas chens di haña complicacion durante embaraso. E complicacionnan aki por afektá tantu e mama komo e beibi. Diesocho luna promé ku embaraso, hasi un chèkòp ginekológiko, inkluyendo un pap tèst, tèst di pèlvis i tambe di pechu. Diesdos luna promé ku embaraso, kuminsá limitá komementu di piská. Tin piskánan ku tin nivelnan haltu di mèrkuri, kual ta un metal ku por akumulá den bo kurpa. Mèrkuri ta dañiño tantu pa e mama komo e beibi den desaroyo. Nuebe luna promé ku embaraso, atendé problemanan di djente ku bo por tin. Hormonnan di embaraso por hasi bo problemanan di djente ku bo por tin mas èrg i nan por trese problemanan manera inflamashon i malesa di karni di djente. Problemanan di djente tin rísiko tantu pa e mama komo pa e fetus. Ocho luna promé ku embaraso, kuminsá un programa di ehersisio físiko regular. Esaki ta subi fertilidat, e ta promové salú físiko, salú mental, pues ku bo por kontrolá e beisnan mas mihó ora ku bo ta na estado. I e ta prepará e kurpa pa kumpli ku e demandanan físiko di embaraso i dunamentu di lus. Shete luna promé ku embaraso, stòp bebementu di kòfi i bibidanan ku kafeina. Kafeina tin efekto riba fertilidat, Tambe e ta subi e chèns pa miskram i e ta trese chèns ku e yu por nase ku defektonan. Kafeina bo por haña den algun kòfinan, limonada manera kola i tambe den algun tenan. Seis luna promé ku embaraso, kuminsá bebe multivitamina i suplementonan. Esakinan ta pa yuda optimalisá e nutrientenan ku bo mester durante di embaraso i e ta sostené salú reproduktivo i e ta yuda ku desaroyo di e fetus. Sinku luna promé ku embaraso, hasi tèstnan di sanger pa kontrolá pa malesanan venériko, chèk bo nivel di heru i otro faktornan ku por afektá bo embaraso òf ku bo tin mester pa e embaraso kana bon. Kuater luna promé ku embaraso, evitá humamentu Òf di ta den lugánan kaminda hendenan ta huma, pasobra esaki tambe por afektá fertilidat, ku kisas lo bo haña bo ku difikultat pa sali na estado. Tres luna promé ku embaraso, Kuminsá bebe suplementonan manera folato i vitamina B 12 den kaso ku bo no a kuminsá bebe multivitamina ainda. Stòp ku uso di antikonseptivo si bo ta usando esaki i stòp di bebe alkohòl. Alkohòl por kousa defisiensia di folato ku bo mester pa e yu por desaroyá di un forma bon sin ku e nase ku defektonan. Dos luna promé ku embaraso, evitá di wòrdu eksponé na rayonan X òf otro fuentenan di radiashon. Un luna promé ku embaraso, chèk bo remedinan si nan ta okey pa bebe durante embaraso i stòp ku kòfi i bebidanan ku kafeina. I nos a yega na e momentu sero, e momentu pa bo sali na estado. Sigui e konsehonan aki pa asina ei e proseso di sali na estado por kana bon, e yu por krese, desaroyá bon, bo ta haña ménos komplikashon, tur esakinan ta importante. Pues bo ta mira ku bo no tin ku plania finansa so, ni bo famia so, pero bo kurpa físiko, mental tambe. Ta importante pa prepará bo kurpa i bo bida pa e proseso di embaraso. E pasonan i rekomendashonnan ku nos a kubri den e video aki ta yuda bo pa bo ta den e mihó kondishon posibel di embaraso i tambe pa e dunamentu di lus bai mas suave i sin komplikashon. E pasonan aki ta importante pa sostené no bo salú so, pero tambe e desaroyo i salú di bo futuro yu. Tene kuenta si, ku e tepnan aki ta tepnan general i ku tur hende su kurpa ta otro. P'esei ta rekomendabel promé ku bo tuma kualke akshon pa bo konsultá ku bo dòkter pa asina e por duna bo rekomendashonnan mas personalisá pa den bo kaso. I si bo ke kumpra e buki di George Pamplona for di kual e informashon aki ta saká, bo ta haña e tijdlijn aki i hopi informashon mas pa bo tin un yu salú i sabí for di konsepshon te na adolesensia. Pa bestèl e buki aki mi a pone e link abou asina bo por bestèl e. E buki tin tópikonan manera téknikanan pa yuda bo yu kome kosnan ku e no gusta kome, kon pa komuniká mihó ku bo yu, kon pa dil ku alergianan di bo yu, dunamentu di pechu i hopi mas. Pasobra, mas bo prepará awor aki, ta ménos dolor di kabes bo tin segun ku e yu ta birando grandi. I kòrda tambe ku un bon nutrishon ta hopi importante miéntras bo ta na estado. Ta importante pa bo sa kiko bo tin ku kome, kiko ta e kosnan ku bo tin ku apstené for di dje, manera nos a menshoná kaba e piská pasobra e por tin hopi mèrkuri ku no ta bon pa bo kurpa. Pues ta kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Den e buki aki di George Pamplona e ta duna bo un indikashon kua ta e kumindanan ku bo tin ku kome mas di dje, kua ta esnan ku bo tin ku kome ménos i kua bo tin ku apstené for di dje kompletamente pa asina ei bo por tin un yu saludabel. I si bo ke un menú plan tambe pa bo por sigui miéntras ku bo ta na estado, Bo por bai riba ChatGPT, laga e traha un menú pa bo spesial pa miéntras ku bo ta na estado. I si bo no sa kon pa usa ChatGPT, bo por wak e video aki kaminda mi a mustra kon bo por traha un plan di kuminda pa shete dia i tambe resetanan pa bo por kushiná e kumindanan aki i un boodschappenlijst, un lista di kompras, pa asina bo por kumpra e ingredientenan ku bo mester pa bo por prepará e kumindanan aki. Pues si bo ke traha un menú usando ChatGPT, speshalmente pa embaraso, bo por wak e video aki, bo tin ku djis kambia un par di kos, laga ChatGPT sa ku e kumindanan ku bo ke kome ta pa embaraso, pa miéntras ku bo ta na estado, asina e por duna bo e informashonnan korekto. Anto ainda bo por bai ke informashon serka bo dòkter laga e chèk wak e kosnan, anto asina ei bo por ta sigur ku loke bo ta kome ta bon i saludabel pa asina ei bo por tin un yu bon di salú ku por siña bon na skol, ku por komportá su mes i tur e otro kosnan aki. Si bo a haña e informashon aki balioso, like e video i subscribe na mi kanal. I si bo konosé damanan ku tin pensá di haña yu òf ku ta na estado kaba, manda e video aki pa nan pa asina nan tambe por sa kua ta e ahustenan ku nan mester hasi den nan bida pa asina ei nan por tin un yu mas salú. I si abo aña yu kaba, laga nos sa den e komentario kua ta e preparashonnan ku abo a hasi pa asina ei bo embaraso kana mas smooth. Laga nos sa esaki den e sekshon di komentario i nos lo lesa esaki pa asina nos por haña e eksperensia for di esnan ku ya a haña yu kaba. Danki pa wak e video aki i te siguiente video.